Tshihulu ndi tsha uri vhanna ri funesa hezwi zwithu zwine zwa vha hafha phanḓa uri ndi zwone zwine zwa ri itisa uri ri nge ri a tambudzwa nga vhafumakadzi. Tshone tshifhinga na mufumakadzi. Ra si Ri tshifhinga ri khou amba- tshavho, ri vha- uri ri uri ri nwe zwithu, ri vho vha ri khou amba rali, mathada, vha tshi ri vha bva ro afha rwiwa. vha khou vhuya nga maḓautsha Ri lotsha. khou shavha u rwiwa. Ah, Ri khou shavha u rwiwa. Ya, ri nwa ma- ri khou shavha u rwiwa. Ri khou shavha u rwiwa. Ri khou shavha u rwiwa, mani. Ndi mini hezwi? Hey, ndi mini? Hey, khamera, hey, khamera ya hone. Ndi mini hezwi? Ra bva khoni na mama, nṋe a ta. Vhanna vha khou ḓiambela vha ri vha khou tambula, mara nṋe tshiululu tshine nda vhona tshone ndi tsha uri mahalwa ya ndi one ano itisa uri a itise mafhungo, ngori arali muthu a songo nwa a nga si vhe na khakhathi.